Yo, معاكم سينا pour une nouvelle vidéo. Ça fait longtemps ما درتش des vidéos. ما راحش نعيط بزاف parce que راني مع الليل. Du coup راح ن présenter لكم un jeu اسمه Owl Boy. Owl ça veut dire hibou, ما علاباليش بالعربية، ما علاباليش كيف نقولو hibou. Du coup هذا c'est un jeu كملتو عندي عامين هكا، كملتو complet, c'était un coup de cœur. Du coup قلت pourquoi pas ندير une nouvelle vidéo عليه. J'espère راكم تسمعوني مليح، عندي nouveau casque. J'espère ضاربت مع OBS باش ندير les bonnes configurations. Du coup je lance la partie. Attends, je vérifie, ça enregistre, ça enregistre, ok, go. نديرو start new game. هذا الفيلم عنده شغل بزاف، حطة تاع نقولو début de film، هذوك les films épiques، هذوك شغل. على Seigneur des Anneaux، هاري بوتر، يبداو بلا عقل ومن بعد تولي عفسة épique. Particularité تاع هذا ال jeu, c'est que le héros راهو muet، كاع الناس يهضروا à part هو. Bon, ça n'a pas vraiment d'importance في ال jeu برك في ال début d'histoire, sinon le reste du jeu ما نتحقش. Pas la peine d'être si nerveux, قال لك le maître. C'est un grand moment. Malgré que tu es né muet, sous ma tutelle, tu vas devenir l'un des piliers de notre communauté. Il y a beaucoup de choses راح نخدموا عليهم. ما تخافش، راح نرجعك حبسة شابة. نقول لك الصحة، t'es nul. يخم بالك tes talents, c'est de mentir autre part. Je sais pas, راني sûr de la traduction. ما راح نطيرو. Ok, go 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 go. Je switch AZERTY, enfin QWERTY. Ok, نطلعو, voilà. Normalement c'est simple. Allez. Et on a échoué. C'était nul. راني vraiment déçu، تقريبا كاع يقدروا يديروها partout. هذا راح نوليو القراية normale. Tu me dégoûtes. Ok. Ok. نحطو ال vase هنايا. Bien sûr يتكسر، علاش ننسى هادي؟ كاع تسمع بيك، ما ندير والو. انا نحب نبدا في ال jeu vraiment، هاي please. Ok, ça pas d'importance شو يصرا دوكا. Allez, allez. هيا روح هضر مع les autres، اش تقدر دير؟ Allez. Donc يجيونا des spectres noirs. Ok. Sur l'anxiété. Ok, allez, on fait vite, on fait vite. باش نبداو في ال jeu vraiment. Ok. Du coup, هنا on réalise بلي كاع واش صرا دوكا c'était, c'est pour ça كنت حايب نزرب, vu que c'est, je pense, c'est pour du faux. C'est un cauchemar. Otis! اه نوض. C'est bon, فطنت. راح نكونو retard زرب. مزيان جيت نفطنك، كنت راح تزيد ترقد ساعة زيادة. نوض من التم، زرب زرب. Aïe. First move fail. Je pense que c'est l'autre, c'est, comment dire, c'est scripté نزلق هكا. On va boire. Je sais pas واش كاين, est-ce que c'est du lait, du thé. بان لي du thé. بالك. Du coup نخرجو. C'est ça, نقدرو الوقت تاع اوتيس لازم نعسو la ville فيليد. اليوم كاين des pirates هادو اليامات تعرف تحفر، لازم تعيط لي ولا تعيط les gardes ولا تشوف اي عفسه suspecte. Des questions? لا مابقيتش نهضر. راه Du coup, la particularité تاع هذا ال jeu, c'est que c'est un platformer, بصح ما كاش haut et bas، تقدر تطير. Du coup شغل c'est pratiquement impossible طيح، شغل كيما في ماريو ولا شغل هكا تصوتي وطيح في ال vide ولا تخسر. Du coup كاع les puzzles مديورين، شغل مديورين parce que تقدر تروح en haut, à droite, à gauche, en bas. Du coup شغل غير avec هاد العفسه هادي يمدلك un jeu plutôt original par rapport les autres platformers. Même l'histoire, شغل la musique, l'histoire و les jeux. دوك راح نديبلوكو d'autres mécaniques تاع لعب vraiment شغل vraiment sympathique. Même اذا عندك، انا عندي PC vraiment راح يموت هنا تاعو، plus راح يموت يعيش، راهو يمشي لي هكا très bien, je trouve. Normalement في OBS يخرج لي خير، enfin يخرج يمشي normal, malgré ينقص لي شويه la qualité vrai اللي نشوف في ال PC. Du coup نفيريفي عفسه importante, l'audio راني ناقص له بزاف هكايا, c'est bien. هكا شغل منقدرش واش نزيد كتر باش تسمعوني. Bon, du coup هي رانا نعسو في ال village بصح ناكلو les légumes. Allez. Ça sert à rien دوكا. On peut faire des roulades, des roulades. عندك هاد l'option وتقدر ترفد soit تحطهم calmement ولا تيريهم clic gauche, enfin clic droit. Voilà, نديرو des pièces نسحق, si je me souviens bien, les pièces تسحقهم après. Du coup, on va aller à la suite du jeu. Allez, نديوهم. Voilà, ok, non. Voilà. هنا il a rien, ما يفهمش qu'est-ce que c'est. او صاحبنا الاول تاع ال jeu راك حاب ديرو عفسه من بعد بوزيزن كيدي la team اللي حتى واحد ما يحبسها. بالك لازم نديرو هاد ال voyage, نروح نديرو l'aventure اليوم. قل لي كي تكمل اليوم راح نسقم ال canon. لازم نكونو prêts pour n'importe quoi ياك. Ok, هذا راح نزيدو حمورة, rien d'intéressant. Attends, نبلوكيو عفسة كي نولو نساوي نعيش. Ok, لازم تقبل la température تاع الماء تطلع. Relax, si, voilà. Je sais pas واش ديبلوكينا, mais ديبلوكينا. Ok, Oups, zappé trop vite. وقالك c'est le plus grand accomplissement تاعو. مفهمتش. عندنا des maps يبوهم يضلوا يديرو des mises à jour les maps هادوك. Sois pas sourd parce que c'est le futur. Ground breaking الاخرى شغل تكسر الارض. Ok, كالعادة كي يكونوا الغاشي العفسة تاعك ما تمشيش. ما خلعتنيش. وشنو مشات قبل ما تجي مشات. واش عفسة sûrement. التلميذ تاعك في ال laboratoire. واش دير هنا؟ خليه tranquille, مادام مكسر والو خليه. انا متقعدش هنا بزاف, روح عس. Ok, go, débloquer هادي نروحو. Je crois كاين واحد من تحت. Voilà, كاين هاي تروتس تحوس على les pirates. انا شفت واحد راح لل ouest, بالك راح ضرب طلع. ماشي انا trouble فات. Ok, mais Gaming Watch Today. مازالك تعس اليوم. اسمع كاين trouble فات راح يتمسخر هذا هنايا. j'espère ماشي قاع pirate. سمعت tellement d'histoires d'horreur عليهم. كاين même des rumeurs بلي c'est une mangouste. تفكرت في Fullmetal Alchemist كي قريتها. كيفاه الغباط يقدروا يطيروا. كاين des pirates هكا. غير رانا en sécurité في هاد ال village. متلعبش بزاف. قاعد concentré، قعدو safe. Okay. Du coup نروحو le jeu. دوك يجونا les الصامتين هادو. Je pense هادو واش راهم يحقرو فيه. اش كاع حايب نديرو vite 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 vite. لا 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 لا. واش صاحبنا يعاون فينا. رايحين نتعاونو. Donc maintenant ça va être je crois le premier partenaire راح يكون عندنا. نحكموه il peut tirer. Okay تقدر ترميه اذا حبيت. Attends, كيفاش عفسة. Bon par exemple هادو مكناش نقدرو نطردوهم avec lui نقدرو. تقدر دير بزاف عفايس بهاد la mécanique de jeu هايلة بزاف. Okay نروحو هنا. Okay مكان هادو حقارين يهربو غير في واحد يعيط. Okay هذا c'est un élève تاع un autre maître، معناش le même maître. Okay هاي هاو le trouble زاد طاح هذا. On va le poursuivre. وبدا ال jeu هنا وبدا ال jeu. لا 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 يكون اي اي على على تخبى هنا ندخلو direct. C'est le trouble-fête. نحكموه. ويا هنا طالع. راح يجينا le premier monstre. C'est simple. عطاولو اسم في les commentaires si vous voulez. Double double. Okay mais j'ai pas fait exprès. هادي je sais الباب تقعد مفتوحة ما كان نحط صاحبنا فوقها. نروح deuxième monstre راح يجي. هادو يجيونا بزاف في ال jeu، هادو يعملونا عليه حجر سنتين. Okay. Attends, cool. Cool. Ah! Passage secret. Jamais je dois le passage secret. Ok, نخليهم دوك نقتلو هذا البني ادم. Voilà. راح يهرب de toutes les façons, c'est scripté. Je pense que c'est un homme araignée. Go. Go, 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 go. Oh, un autre بنادم. Ok. Grab. Mais, allez, bon, حبيتش تخليني نفتح نورميك. Voilà. Bien, allez. On sprint. راح يصرى شنو نقولوا un éboulement. Donc, on va essayer de se débrouiller وحدنا بلا بيه. Allez, il faut نسيريوه. J'espère vraiment le son يخرج لي مليح. هادو on peut pas les tuer. On ne peut pas les tuer بلا. بلا صاحبنا اللي تيري. لازم ندوخهم باش تفوت. Tu ne peux plus faire machine arrière, ok, c'est pas grave. Non, dégage, dégage, dégage. Ok, c'est simple. عاود لقانا صاحبنا. هاي لازم نخرج قبل نزيد طيح علينا الحجر. اوكي crève. Voilà. La chauve-souris بولادها دوك تموتو كاع وما تموتو en famille. Ok. لا جيرو من خلينا ناكل هادي تشوف. اوكي نزيد لي pratiquement والو. Désolé. Voilà, نديرو هاد les pièces هادو. اي نسيتكم نتوما. اوكي. Des pièces. Je pense لازم نخليها هنا. هذا نقتله بهادي. Voilà. On va tout détruire. Ok. Go. نديو هادي، نديو هادي، نديو هادي، voilà، و des pièces. Bon كيما تشوفو منقدروش نطرطقوهم ب les tirs تاوعو. هادي لازم شغل تشفالها كيفاه طرطق هاد العفايس، parce que ال jeu شغل يستعمل بزاف، شغل يوريلك un petit indice هكا باش كيما دوك تشوفو مع هاد par exemple premier boss. Qu'est-ce qu'on a trouvé ici? شنو؟ Ok. Attends, je vais vérifier شحال رانا. Ça va. Par exemple كندير هكايا ça ne marche pas على l'armure اللي عنده. Par contre par exemple هكايا راني نحيت له ال casque، je peux نماساكري هكا. Attends هكا je le massacre. Déjà non non عنده شغل deuxième forme. هاكا نحكمك tirer. Aïe attends attends نحكم tirer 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 tirer. هو il est simple كي تعرف له، بصح انا كون ما درتوش شغل ما فهمتش كاع بلي هذا ما يدير له والو. Oui اسمح، نسحقو هذا. Voilà. C'est quoi ça? Une ancienne relique تاع les hiboux. نشوف واحدة aussi brillante باش يقدر يحس l'énergie اللي بي. Mais pourquoi c'est ici? علاه راهي هنا؟ راني vraiment curieux حاير واش يدير هنا. أو جا المعبول حرش بينا bien. Bon, il faut faire ça pour se libérer, ok. Voilà. Select now, to select now. Best, my best buddy. قبل ما نخرج من هنا نديرو un petit morceau من هاد la relique. تبان لي mauvaise idée. شنو هادي؟ L'appareil فيه bouton عليه bizarre. Ça a été fait par les hiboux, donc عندها des centaines d'années، بصح تبان عفسة جديدة. واش راح يصير نعبزو. OK classique في les jeux vidéo. OK utilise. Donc بهاد ال nouvel appareil دوك تولي متخافش وين يروح صاحبك، مهما وين يكون تقدر تعاود تانفوكيه بهاد ال bouton. C'est pratique هادي شغل. Ouais, attends. Désolé, c'est le bouton. Ok. نخليك هنا باش نجيبك هكا، c'est simple. Mais c'est pas vrai. Mais voilà, parfait. نقدر نولفها rapide هاد la téléportation، نزيد كاع نمشي بحال هذا. جات من برا هادي ماشي زنزلة تاع الداخل. Go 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 go. شحال مر هذاك البنادم، ما مازلنا مع الصباح. او بدا ال sérieux. Le village est attaqué par les pirates du ciel. مازال ما سقمش الكومة. Du coup انا نقول لكم c'est la fin تاع la vidéo. اذا عجبتكم خليو un like, commentaire، وقولوا لي اذا حبيتو un épisode 2 على هذا ال jeu. نشوف اذا vous êtes intéressé par lui نديرو. Du coup à la prochaine.